Y para los amantes de tacos de discada, 99 centavos en Refresquería Las Ranas. Y seguimos con los tacos ahora de carnitas a 99 centavos. Tacos de 99 centavos de deshebrada en Refresquería Las Ranas. Y si usted está a dieta, ¿qué cree? Los de pollo a 99 centavos. Pida 1, 2 o 3, los que usted guste. Tacos al pastor, ¿dónde cree? Aquí en Refresquería Las Ranas a 99 centavos.